Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an a menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Vokabelen an zwar spille mer nees eng Kéier e Billermix. Da kucke mer eis dat un. Voilà, hei gesitt der 9 kleng Fotoen an uewe lénks hei sinn d'Këschte fir auszefëllen. Op der Foto gesinn ech, Punkt Nummer eent, gesinn ech, an hei hutt der dann déi verschidden Optiounen. An an dësem Fall ass et e grousst Dëppen. Dëppen ass sächlech an dofir ass do en T. Nummer 2. Op der Foto gesinn ech, jo, hutt der et fonnt, hei ganz um, um Schluss, Eng schwaarz Spann. Spann ass weiblech an dofir dann keng Endung beim Adjektiv. Eng schwaarz Spann. Dat hei ass och alles am Akkusativ, gell? Dann Nummer 3, op der Foto gesinn ech, passt hei och op d'Inversioun op, gell? Also et ass net op der Foto ech gesinn, mee op der Foto gesinn ech. Nummer 3, dat ass dann ähm, hei nidden, hutt der et fonnt, eng kleng Schachtel. Op der Foto gesinn ech eng kleng Schachtel. Dann 4, wat ass dat? Op der Foto gesinn ech hei e Stéck Brout. E Stéck Brout, ja. Dann Nummer 5. Wat ass dat? Ja, dat do, dat ass eng Dier. Mee hei speziell do. Wat hu mer hei vun Optiounen? Hei op der Foto gesinn ech eng Klensch. Nummer 6. Ja. Op der Foto gesinn ech fir all eis Kanner, déi elo erëm an d'Schoul ginn, däerfe goen. Op der Foto gesinn ech e grousse Schoulsak. Sak ass männlech, dofir ass et e groussen mat e n an den n fält ewech virum s. Nummer 7. Op der Foto gesinn ech eng brong Päif, weiblech. Nummer 8, jo, dat ass e Schong, mee dat do genee mam Pfeil, wat ass dat? Op der Foto gesinn ech e giele Stréckel. E giele Stréckel. Stréckel ass männlech, giel dat ass d'Faarf, gielen, n fält ewech wéinst dem s. Op der Foto gesinn ech e giele Stréckel. An zum Schluss den Nummer 9, wat ass dat? Op der Foto gesinn ech eng kleng Méck, weiblech. Voilà. Also, ech sinn den Auteur vun deem Exercice, Jérôme Lulling, an d'Fotoen, déi hunn ech fonnt op oli.lu, oli.lu. Do fannt der ganz vill flott Fotoen fir Sproochen ze léieren an och op Google Images. Da verbessere mer nach hei ënne riets Dee gesitt der net, mee do ass awer e bloe Knäppchen. Da klicken ech mol drop. Wonnerbar, alles richteg, kee Feeler. An dir wësst, ech weisen iech et awer, wann ech elo hei zum Beispill e flotte Mantel higesat hätt an dann verbesseren, da gesitt der, mécht e mer dat rout, well et ass falsch. Dat ass natierlech e grousst Dëppen. Wonnerbar, alles richteg. An dat war et och schon nees. Da ginn ech kuerz zeréck a mäin Haaptmenü. Voilà. An da weisen ech Iech just nach, wou der mech iwwerall fanne kënnt. An zwar op exercice.lu, grammaire.lu, sinn op Facebook, op YouTube. An déi Bicher, mat deenen ech schaffen, dat sinn d'Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an D'Buch 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Ech hoffen, et huet Iech e bësse gefall, Dir hutt eppes Klenges bäigeléiert. An wee weess, vläicht bis geschwënn eng Kéier. Au revoir.